wagize ide imeze gute kugira wagize icyumviro kimeze gute kugira ushobore kwiyumvira yuko atari byiza yuko umuntu agendana ubumuga atoguma mu rugo ngo yicare. Boje hanene yanavuze ati kumugara ni mu mutwe. Ego. Kubera nyimba bishitse nkagira accident nkacika kuguru ntibisigura ko canja gusaba. Ego. Kubera gusaba muri make sinavyiyumvamwe mu buzima bw'iwanje. Kubera nagize accident nkuze. Bakunzi ba Jambo Net turonge kwaramutsa twipfuza igitondo ciza, reka twipfuriza igitondo ciza umuntu yashoboye kugirirwa ubuntu n'Imana akabona izuba rirasa. Twipfuza igitondo ciza umuntu yashoboye kuvyuka akaja ku murimo. Turacari muri ca kiganiro mumenyere kandi mukunda wabigenje gute. Umuntu wese afise uko wabigenze kugira ashobore ko arafunguye, umuntu wese afise uko yabigenje kugira ashobore kuronka hakika umusaya, umuntu wese afise uko yabigenje kugira abafise ingendeshwa, umuntu wese afise uko yabigenje kugira abeho ku munsi ku munsi. Rero no munsi twagira ubuntu n'Imana turonka inguvu kumva neza yuko bitabereye yuko twaguma mu nzu ahubwo dukwiye kuvyuka nkuko dufise vision yuko twifuza yuko Burundi ari igihugu cotera imbere. Turi neza na neza mu gisagara ca Ngozi, benshi barahazi. Tugiye kuyaga n'umwe mu bantu bashoboye kumenya ko babigenza, afise ukuntu yatanga ibintu vyiwe, araza kutubwira uko yabigenje kandi si ryambere tuganiriye. Ndazi neza abakurikiye ibiganiro twagiye turatanga kuri YouTube ya Jambo Net barashoboye kumubona. Numuntu witeka turizeye neza yuko muza gukunda uko yabigenje. Rero karibu cyane mu kiganiro kugira dushoboye kuyaga nawe. Turaguhaye karibu nakaze mu kiganiro, urashobora kuramutsa abakunzi ba Jambo Net. Yego cyane murakoze. Ndaramukije abakunzi ba Jambo Net. Yego. Ndongeye nkaramutsa abantu bakurikiranira hafi ibiganiro byo kuri Jambo Net. Yes. Amazina yiwanje banyita Sabinyenyi Amos. Nkabasanzwe nkora igifundi cyo gushona ibirato ngaha mu gisagara cyacu ciza ca Ngozi. Ego. Mwamaze kumwumva turi kumwe na Amos. Abatari bamuzi nizera neza yuko mutanguye kumumenya, abari bamuzi naho nakajyo keza kugira ashobore kuba yagira byinshi bitandukanye. Turi mu kiganiro wabigenje gute, tusanze uriko urakora umwuga wo gushona ibirato kandi tukaba tubona neza yuko usanzwe uri umuntu usanzwe ugendana ubumuga. Wagize ide imeze gute kugira wagize icyumviro kimeze gute kugira ushobore kwiyumvira yuko atari byiza yuko umuntu agendana ubumuga atoguma mu rugo ngo yicare. Boje hanene yanavuze ati kumugara ni mu mutwe. Ego. Kubera nyimba bishitse nkagira accident nkacika kuguru ntibisigura ko canja gusaba. Ego. Kubera gusaba muri make sinavyiyumvamwe mu buzima bw'iwanje. Kubera nagize accident nkuze nkagira accident n'umunyeshure. Muri make maze kugira accident by'amashure byo byumva ko byari bihagaze cyane gose, ariko mugabo nacemba gateka nje kwiga imyuga candagenda mu kigo jeho kukimuvyegwa ndiga umwuga. Ndiga gushona ku mashini, ndiga gukora imisipi n'ingodo mu nkoba zakwire. Mugo mu nyuma maze kurangiza ivyo vyigwa ndavuga ati reka nirondere ico no bandakora camitamo gushona ibirato. Ego. Ati inyuma yo kugira ubumuga ntibyabaye ngombwa yuko njyama, kuko cyane burya umuntu agira ubumuga bwo kumubiri ahubwo agira ubumuga bwo mu mutwe. Murumva neza yuko umuntu ari wese n'undi muntu yabagendana ubumuga bitabereye yuko aja kwirora kugira atege ukuboko, ni byiza yuko ashobora kuva mu rugo agatangura agakora. Uno munsi Amos tugusanze aho usanzwe ukorera, tubana neza yuko ukora ibirato. Mbese nta ndoto zirezire wowe ufise zo kuvuga ati ibi nsanzwe nkora ndashobora kuba nifuza kubikora mu bundi buryo bwagutse gusumba yuko noshobora kwicara nkakoresha intoke, ugashobora kuvuga ati ndafise ibindi bintu noshobora gukora nk'akarero urashobora kuvuga ati habo ngenda mbona bakora ibirato ugasanga bashobora gukora ibirato umurundi agakora ikirato undi murundi ashobora kwambara. Izo ndoto ntazo wowe ufise kugira nawe tushobore kumva neza yuko hambavu y'ibintu ukora ko hari ibindi bintu ushobora gukora birenze ibindi. Bo muri ide ivyo sanzwe ndabizi no kubikora. Yego. Ariko mugabo kubera uburyo buke niho usanga cyangirira ikibazo. Yego. Muri make yo manafise uburyo ho narifise ide yo kugurura atelier ikora isandari ku buryo zijyavuga ngo ni masayi babone ko no mu Burundi tubikora, ariko mugabo tubabubura uburyo mugo buhinga tubufise. Mu majambo makono musurose uburyo urashobora kukaziga sandariza mu masayi nawe kazikora. Cyane gose n'ubu bumpaye commande ngaha ndashobora kuyimukorera kubera benshi barabizi. Yego. Barazi ko nsanzwe nzi kuzikora, barakunda kumpa commande nkazibakorera. Yego. Reka tubwira abagwiza tunga ariko badukurikirana yuko uyu muntu arose uburyo yokora isandari
igakorwa n'umurundi hamwe ikambagwa n'umurundi. Abagwiza tunga mushoboye kuvyumva kugira mushoboye kuzana iyo mitahe yanyu dushobore gufasha abantu bafise vision n'inya muri bo. Rero Mutama Amosi uno munsi ugiriye ubuntu tewe iteka na nyene icubahiro umukuru w'igihugu cy'u Burundi araje. Ni kihe kintu aguhaye umwanya woshobora kumusaba kijanye n'iterambere ryawe canke kijanye nuko wifuza kubona igihugu cy'u Burundi intambwe cyo bagishitseko nziza? Bo hanini yiya kugira uburundi butera imbere butezwe imbere na twebwe abarundi nyene. Ikintu ca mbere dufate no banza kumusaba su kugira nigumize mw'impano yiwanje no musaba ko yondose ikibanza cagutse hanyuma ibi bisanzwe bindimwo nkavyigisha n'abandi bagendana ubumuga kubera ko nabivuze kumugara ni mu mutwe urashobora kuba ufise ubumuga ugasanga urafise ingufu zo gukora umugore akacagaruka cyakindi cyo kubura iki cyo kubura uburyo ego cyane gose murumva neza yuko indota abandi baba zifise ubuhinga abandi baba bafise ahubwo ikintu kimwe hari ibintu usanga bimwe tugiye tubura kandi muri gwa rukundo umuntu ashobora guha ikintu mugenzi we kugira ashobore kugishika ku kindi rero twagira dusabe abantu bariko barakurikirana Jean Bonnet Amosi afise indoto nini cyane kandi hari ibindi bintu byinshi cyane asanzwe ashoboye nkuko dusanzwe arabarira ibirato hari ibindi bintu byinshi ashoboye umuntu adashobora kumenya mugaga gusa no munsi nifuza yuko muza kumenya impano zose zisanzwe ziri muri Amosi. Mutama Amosi uno munsi hari abantu benshi bari basanzwe bazi ibindi bintu ukora ariko batari basanzwe bazi yuko ushona n'ibirato. Urashobora nyamba atari banga urashobora kubwira abakunzi ba Jean Bonnet izindi impano usanzwe ufise? Bo uretse gushona ibirato yego sanzwe ndumukinyi w'umupira w'amaguru w'abagendana ubumuga aha mu ntara yacu nziza ya Ngozi abandi kapitene wa equipe ubumwe FC yego nkabasanzwe ndi n'umuririmbyi abeshi baranzi sanzwe uririmba n'indirimbo yego uririmba indirimbo zimeze gute? Bo muri make indirimbo je nkunda gufatirako yego ni guhanura cyane bivanye n'ibihe tuba turimwo yego bivanye nukuntu ninyifata mba ndiko ndabona mu bantu kubera mbamo nashobora kubona ko ikintu nkabona sino kikubwira gutya woca wiyumvira ibindi cyampanura kije mu ndirimbo kugira n'abandi bavyumve kubera siwe mba ndiko ndabwira wenyene kuba ndinze nkora umuziki ntibumvirizwa na wewe bumvirizwa na beshi yego murakoze cyane byo bimaze gushika mukinjira muri studio ko twumvise musanzwe mufise impano yo kuririmba je ubwanje nari ndabizi yuko asanzwe akina umupira w'amaguru kandi ari umukinyi mwiza cyane mu kibuga avyitwaramo neza cyane abatabizi murashobora kuza murakurikirana ama entraînement bakorera ngaho Gasaka ku munsi wa gatatu niho baba bari guhera saa 9 mashobora kuza mukaraba n'impano zigiye zitandukanye ushobora kubona umuntu adafise ibihimba bikwiriye by'umubiri muga gusugasanga ashobora gukina umupira kandi akabikora neza cyane mwabyo bimaze gushika mukinjira muri studio mugashobora gusohora indirimbo indirimbo namaze kuzikora zitari zike kubera umuziki nawinjiyemo 2016 niho nashira indirimbo yiwanje ya mbere habona ariko butuvugana maze gukora indirimbo zigera kuri 6 ego izo zose audio zazo ziriho zarasohotse indirimbo ya mbere wowe ukunda gusumba izindi canke abantu bakunze gusumba iyindi yo bayitwa gute? Ibihe ibindi ushobora kwikora mu gaho kugira abakunzi ba Jean Bonnet tumve ko tutariko turabatuburira turi kumwe n'umuntu abishoboye. Igihe narindi mwibarabara nahuye na byinshi bitandukanye sinarinzi ko nzobaho ariko uyu munsi ndacyariho iyo ndirimbo iri mu ndirimbo za mbere nkunda cyane kabisa ego abantu bakeneye kuyumviriza bashobora kuyisanga he? No kuvuga kubera atarubuga turuguruza rwa YouTube ego mugo muri studio zarizo zose Ngozi indirimbo ziriho nuwo ataza hashobora kuzitora yonyegera nkazimutorera ntangorana mwamufise umugambi wo kwa mwotanga gukoresha imbuga za YouTube na Facebook ko mbona yuko turiko turagenda twinjira mu iterambere cyane aho usanga abantu ibintu byinshi babirondera ku marezo social ivyo byose biri mu byo turiko turagiramwe nyene vision yego kugira ibikorwa byacu byamamara. Reka tugushimire cyane tugana ku musozo w'ikiganiro mumva neza yuko turi kumwe n'umuntu w'umumiriti impano kabisa abanyamafaranga abantu bafite umutima wo gufasha abantu bafite umutima wo guteza imbere abandi mumve neza yuko mutagomba kubika izo mpano zanyu mumve neza yuko mutagomba kubika ayo mafaranga yanyu ahubwo riko yazana tugashikira abana b'igihugu kugira dushobore gushika ku iterambere ry'igihugu cyane cyane ko urukundo tuzi neza yuko ari umushinga w'iterambere. Mutama Amosi twashaka
tugana ku musozo w'ikiganiro nakaye kajambo canke nize mpanuro ushobora gutekerera umuntu aba yicaye ngaho onya yumva neza yuko kuba yaramugaye byamurangiriye ko kuba yaramugaye atakindi kintu atandi mahirwe agifise bo nkuko nkunda kubivuga kumugara ni mu mutwe kandi ubonye ufise ubumuga ntuce wikumira jaha abandi bari hanyuma nawe wuguruke mu mutwe kubera kujya bavuga ati inyakamwe inyagimwe ibabeshe kubera ubonye ugize ubumuga ugacyo n'umenga ubuzima burarangiye wapi ubuzima ntibaburangiye hajya urashaka kugira ubumuga kugira Imana igucira inzira aho utaziziga mugabo uciye uvyigumizamo ukabona ko umaze kugira ubumuga uruwo kujya udakoze bijya bintu ntibihesha icyubahiro Imana iguhezagire cyane murakoze twasanze umwe mu bantu hari karashonera ikirato turashobora kuyagana w'amajambo mwe canke abiri rimwe canke abiri kugira dushobore kumva uko sanzwe abikora reka ashobore kuza yicare kugira tumubaze tumwe mu tujambo twumva cyangwa tubazo twari dufise kugira dushobore kugenda tujijuse neza turakora mu kije cyane mutama amaro neza basanzwe babita gute amazina yanje banyita Nkurunziza Joseph ko gatazirano banazira gasongo niko abantu benshi bamenyereye musanzwe mubanga mu gisagara cyango mbanga mu gisagara cyangozi yego mwari musanzwe muza gukoresha ibirato kuri unya Amos cyangwa yari ribaye ryambere oya yari maze kubinkorera yego ndabona ko ta kibazo cyaba n'umugenzi yego ndavuga ati rero mfize kirato kimeze ukuntu kandi kimushira kinkorera yego uwo muzanira ibirato ko yari umugenzi wawe cyangwa umuzanira ibirato ko yarabishoboye ko yarabishoboye arashoboye kwarira cyane yarashoboye bakunzi ba Jambonete murumva neza neza umuntu wese afite ikirato cyashoboye gutabuka ashobora kuza kwa Amos hambavu yuko ari umuntu agendana ubumuga ariko n'umuntu w'umuhinga cyane reka tugushimire cyane wakoze cyane wakoze namwebwe bakunzi ba Jambonete naho ubutaha twari kumwe na Mutama Amos tuyazi bitari bike ariko twifuza neza yuko Amos yoshobora kubaha adresse iri complet kugira umuntu yoshobora kumukenera yumva anashobora kumutora Amos yoshobora kugira abakunzi ba Jambonete umuntu yo gukenera hano yoshobora kugusanga bo neza na neza hano nkorera umurimo wanje wa misi yose ni kuri kaminuza aho haruguru ya kaminuza ku Kiborayi aho basanzwe basatura imbaho benshi bazi kuri atelier Gloria ego niho sanzwe nkorera kabisa wotanga ka nimero ka telefone nyambaga ntangora nimero iriho nta kibazo ni 62 60 74 46 76 reka tubashimire cyane murumvise neza na neza umuntu akeneye Amos ukamusanga neza na neza asanzwe hari Kiborayi haruguru ya University y'Ingozi ngaha mu gisagara ca Ngozi uciye kujyo ku isoko ni hepfo yaho gatonya rero ushobora kuza service zose wipfuza ushaka kuba wo mushigikira mu iterambere ryo kuririmba mu iterambere ryo gukora ibirato mu iterambere ryo gukina umupira urashobora kuza ukamutora mumva neza yuko nimero za telefone yashoboye kuzitanga nyamburi mushasha kuri Jambonete reka dugusaba gufyonda kuri bouton s'abonner activer la petite cloche de notification kugira ibiganiro dukora bize gushikira ku mwanya naho ubutaha nyambu ufise icipfuzo canke ico ushaka kudutera ushobora kutubwira muri commentaire hama wipfuza ko dushobora gushika kugira ibikorwa byawe tubiteza imbere urashobora kutwandikira nahone turashobora kukwitaba murakoze cyane naho ubutaha Imana ibahezagire cyane muhandanye mutera imbere mu buryo bwose